Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti impakpakan mo kini sir? Apay asika manan ti tapuan? Ha? Tsak amo no apay asika pay laang ti tapuan kat kastamat ti langam. Anya ti parikot mo iti itsurak aya? Timidan! Anya? Agsarming ka atap no makitam ti ibagbagak. Adayo anapimpintas ti tapto tayo ngam iti sika. Napudaw pay dayjay. Ti ko na ni nanang ko kat napintasak kanumat. Kat patpatyamat. Ul-ulbudan na kalaang ni nanang mo. Siyak man nga minin tinakitang. Di taka man lang. Anay ko! Tibuok ko diyan! Di nagtaltalikudan no kasarsarita ka Nanang, mapan ka kano iji pagadalan inton bigat. Ay nawaw, apay kanumanan. Agsasarita tayo kano iji principal's office. Apay, addaman kinaapamon. Dayjay atimidan nanang. Ngiri ka manan? Nanang. Makapaasar dayjay babae. Ay, umapal lang siguro kun ka. Anya nga, ikat napimpintas ka ngam iso. Uray pa'y idiubing kayo. Di na ngamin maaklunday ta, nanang. Mala, bayam. Kasaritak to, ti inana. No apay mat ngami na masapul nga uyawam tila nga tipada matawa. Saan kumat nga uyawan, tatang? Anya asan? Kat no timidan kun kunamkan ko na. Pudnumat atimidan dayjay arika. Dakas tigas nga arami danak ko. Di na laang ngamin maaklon ang napimpintasak ngam iso. Ngam nalalaing mat ni Rika ngam itisi ka. Anya kumaita no nalalaing. Napatpataglat ta ti pisikal alangan niya. Ay unay ka nanak. Naakaran gamutin iti ugali ti inam. Naakaran mo't nga ibagbagam dita, Albert. Bagbaga am ti anak mo tani. Uyawon na mo't ti pada na tao. Panaguyaw ayamot ti kasjay. Apay ngami na pagpupudutan yung aginaday dya arika. Awan mo't kit di, kayat milaang. Na, di kay mabutang. Numakarma kayo ti kastangar aramidon nyo. Hay, unay ka nanak ko. Di mo't imbagaking ka, di ka makiap-apa iti pagadalan. Imbis a makitaggedak ita, awanan Isupay manon apakataktakak. Ay nawaw, saan asyak tinakiapa nanang? No binaybayam ko mga minday jay ajilyan. Ingguyod na nga rod ti buok ko. Saan ko kano ataltalikodan no kasarsarita na? Hay, una yun, aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kanyak nanang. Timidan, kung kunanay iti pagadalan. Kastamit kami ni nanang na. May samot ang managuyaw. Like mother, like daughter ako nada. Hay, sayang ti may sangal daw ko kuma. Mapankakit din orang. Kasi matapok ang mga no idadalos dayjay. At damot gayam tangtangsit ti anak mo anya, orang. Ti anak mo tinangirugi, Wilda. Sana, ngiri ka kano tinangirugi. Ay na, di mo ngamin kanunungan ti dakas nga aramid ti anak mo. Bakbaktan ka mo takasta. Na, Imbis abagbagaam di anak mo, sabali ngamin ti isursurong. Kitaam dayta, imalaking ka ama naguyaw. apay, di mo maaklon at timidan ti anak mo. Anya ko maitano timidan ni Rika. Masapul nga ipaoperayo, tapno na pintas mo't akit kitain ti timid na Ay na, panagkunak kat saan atila nga ti anak ko ti ayan ti parikot. Na, Ti ugali yaw nga gina ti parikot. Uray timidan ni Rika. At least, nalaing mo ti anak ko. Mapangnamnamaan pa'y nga ubay.
Kumusta tilakad mo, anak ko? Binagbagaan da ni Jillian, tatang. Adi na uyawan ti apuyaw. Naimbag man, ta binagbaganda. Wen, ngam na pride lat tati inana, tatang. Saan nga amuday dya awilda ti agpakumbaba? Ay no, anya tinaramid na ya. Isakit nakit din ti dakas nga aramid ti anak na. May samod ay tawilda. Awan mo't manak nakam na. Ay, nakunayo pa ay tatang. Itikas dya pa nagsasaw na itay kat amuklatan amay samot ama naguyaw. Ipaupirayo nga men titimid na kung kunanakit di kanyakon. Di matagbay na dya bakbakitan. Uray timidan ni Rika, kit nalaing mo ti apok. Isuakas jay ti anak na, takas jay mati ugali na, tata. Katawaan da nga min titimid ko ijay pagadalan, apong. Ni Jillian man na nakalugaran tayo, ti mastermind. Wen apong, isuda kadagiti gagayim na. Ay nawaw, saan mo ta mabagbagan na dya tao? Nalabas da nga rod, apong. Ang di mo latan ni kaskaso, apo. Di mo sayangan ti oras mo ti tattao akasta. Anya kumaytano kasta titibid mo. Wen apong. Igad mo kit di ti panagadal mo. Iti kasta, kat si kanto ti tapuan no agturpos kayo. Kan maka-enroll ka mo't lang iti State University no agkuliyo ka, apo. Wen apong. Kasta ti aramida. Agturpusan ti anak tayo ti kolehiyo. San ka di, Wilda bakay? Saan lakay? Ay nawaw, apay ngay. Kasano? Adda bagsak na. Iso nga extended manen. Talaga gahayam analalay ni Rika. Hay, di mo man ikumkumpara ti anak ta iti dayja Rika. Naimbag pa dya timita nakat katawan nyo. Agturpusan iti kolehiyo. Anya ko maita. Saan kayo amabayin? May sa asem lang mati mauray. Apay akas labig deal nga minken ka. Sa bali siguro tinararamid ti anak mo di pagadalan. Iso asan nga agturpos itatawan. No awad na sayat ngay bagam. Aguli mo kalaktan, Albert. Nalakaya ti agadan. Nay, awan mo't nagan ni Jillian iti listaan dagiti agturpos, Rika, anak ko. Saan nga agturpos ni Jillian itaatawin nanang? Ay nawaw, apay ngay. Adda ka no bagsak na. Anya? Isumat ti istoryaan na ngagkunanang. Ay na, kaasimot nga rod ano kasta. Sa balin tuma nga minter aramidan na. Ay, awanan Ad-adda agumura mananday jay ken ka, anak ko. Apay ko maaguraan na. Wen taino na amanan anag turpos. Timidan, kunanan tumat ngamin king ka. Timidan nanang. Tinapatag kat adda respetok iti padak a tao. Awan serbi tinapintas ala nga, no dakas met ti adda iti kaunggan nanang. Naka-enroll ka din, Jillian. Saan pa'y nanang? Ay nawaw. Apay asaan pa'y ngay? Kanun to? Nasapa pa'y mo. Sa bali ti pagdandanagak ita. Anya ti pagdandanagam. Nagturpusan ni timidan iti kolehiyo. Katsyak, agenrolak tumanan. Agiskwela akmanan. Si kakit di mo't. Okay lang dayta anak ko. Awan pagdanagam. Ta itikas di alangan ni Rika. Sigurado ang marigatan day nga agbirok iti pagtrabahuan na. Sa bagay. Timidan mo't nga minday jay. Naku nampay. Aday umot anapimpintas ka ng iso. Sa bagay matkit di Sa anak mat siguro ang marigatan nga agaplay, iti kastoy akin na pintas ko, nanang. Sigurado dayta anak ko. Mano atawanan tinapalabas, Wilda. Mano atawanan. Ay nawaw. Anya kumaita numano atawanan tinapalabas. Mano atawanan tinapalabas ngam kastalat tamot ti ugalim. Anya? Aging gayta kat pagpupudutan nyo ti timid ni Rika. Kunaklakit din no anya ti ibagam. Dayta mo lagayam. Anya ti nakakatkatawa iti imbaga kaya? Awan mo't kit day. Kaya't ko lang tagkatawa.
Isungag mamalas ni Jillian ata kasta kayo. Anya ko mati connection ti timid ni Rika kin ni Jillian nga anak ta, ha? Iti panagkunam kadikit na saya at uyawan nyo tilang at ipadayo tao. Karmayo lakit di daytan. Si kamot gayam ti masabat ko, timidan. Ah? Anya ti kunayo? Rika kunak kuma. Sa dino ti papanam, Ipadas ko man ti agaplay. dukas ta, agtrabaho kan. No adda mangawat kanyak nana. Iti kasta langam, panagkunam ka day, katadda mangawat kan ka. Nagdigo sakmat. Kan presentable mat ti kawas ko nana. Na, tatimid mo ti parikot. Anyat ko na yun nana. Ay, awan! Mala, ipadas mo ti agaplay. No adda mayat, amangawat kan ka. Bakit mo't ni Nana Wilda ti ugali na akasyay apong. Apay tina ni Jillian. Nasabat ko di tadalan itay. Katjak kayat ti panagsasauna apong. Anya ti imbaga uno'y narabid na ya. Panagkunam ka di kat adda mangawat kan kay ti kasta alangam. Kunanakit din kanyak apong. Ay, nuapay pa kasi kurandala unay tatimid mo. Di mo na itatimid ti swerte mo. Ammo pa'y man kadakwada apong. Ay, ngam kasi ti kanayon ko ngay bagakin ka apok. Di mulat taniday kas kaso. Insecure na lang ititimid mo. Iso akastada. Agkasapulan da kano iti maestra iti pagadalan nga asideg kada tayo nanang. Ay, kat agaplay kan Jillian anak ko. Panagkunayo nanang, maawatak na ta. No para kanya, dakkel ti posibilidad na anak ko. Adda mo lisensyam, kan napintas ka. O sige, ilakad ko nga rod ti requirements ko nanang. Una, sigurado nga ado ti agaplay, iso alalaingam ti sumumbat, no adda interview. Iti kasta, sigurado asi katipilyan da. Wen nanang. Gumatangak to iti blouse mo, tapno presentable ka ama interview. Piliin nyo ti maibagay kanyak ananang. Amok daytan, pilyak tay kapipintasan, tapno si kantumot ti kapipintasan ijay. Agaplaya kun iti sabali nanang. Ay nawaw, apay nga agaplay ka kat mayat mo ti trabahom itari ka. Kasapulan da kano ti maestra ijay laot ket. Aya, Una nang, may mayat no ijay ti pagtrabahwak. Dakdakkel ti sweldo. ay kat si ka anuan niya ti plano manakkaw. Kan as-asidag pa'y apagtrabahwak nanang. San amasapol nga agbiyahe ak iti adayo. Sige, ipadas mo nga rod ti agaplay, barang mapagasatan ka. Anya ti ko na, Marika apok. Agaplay ka, maestra. Una po, adda kano bakan ti aposisyon ijay laod. Apply ang nga rodo na dagos. Barang si katipilyan da. Nag-apply mat gayam da jay atimidan nanang. Nag-apply ijay laod. Wen nanang, iso ti kagidan ko ana interview itay. Ay nawaw, adda mo trabaho na. Nauma siguro Ang, tanya ko maitano nag-apply ba? Kasano no iso ti pilyen da nanang. Ay na anak ko, agkalma ka kadilaeng. Anya ti laban day di atimidan ken kangay. Maestrati na playan nyo. No iso ti maawat, amangan no agbuteng dagiti ubing ken kuana. Sa bagay matkit di ananang. Saan dan to makakonsentrate no kasjay tila nga ti maestrada. Apong, ninanang ngay. Ada na panan na. Apay ka day. Adda good news ko kada kayo, apong. Ha? Anya ti good news apaw. Siyak tinakapa sa iti interview mi. Lukas ka.
Agisurukan taon, jalao na po. Una pong, adamot laangan as asidag a pagtrabaho. Ay, congratulations sa sigurado maragsakan ni Nanang Mawa. Partin tayon to si may sama no kawin ton malaw. Kumusta nga, Jillian? Good news ka, day. Nay, apay ngay nga agsan na ay kaakasta. Awan mat tinamnamaak a pagtrabahwak nanang. Anya, Talaga amalas itibiyag ko day jay atimidan. Makapabusor. di mo ibaga aday jay atimidan ti pinili da. Isungag paiso nanang. Ay nawaw, asinaw tinagpilay, tamapan kuman kasarita. Apay akastamutan dar aramidan dahan ka? Ngay so tinakapasay ti interview. Anya ngay ti maramidan nyo. Ay na, makapaburot iti daraday jay a babae. Aklunan nyo latan analalayng ni Rika. Isungay so ti pinili da. Na, kasla naragsak ka pa'y asabali at tao tinapagasatan. Saan mo kiti? Apay nga rod, akas ta ti panagsasaom. Napatag ngamin ti ugali bakit? Uray kasanupay ti kinapintas mo, no basura mo ti ugalim. Talaga nga awan tinasaya at apagbanagam. Ay, nawaw! Di mo aramatan ti kinapintas mo tapno ibabain mo ti padam a tao. Laglagi pam, nga awan serbi tinapintas alanga, no dakas met ti adda iti kaunggam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti plano darenan inton baro at tawan nanang. Agloto kano dito'y balay. Dito'y kaming tungarod ama ki New Year nanang. Da kayo ano mayat kayaw. Awan mo dakes na. Mayat kami nanang. Sigurado adakkel ti budget daket. Makaramanda tao iti naimas. Jak amaw no mano ti budget da. Awan mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yun dagita nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan nanang. Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Anya? Una, tagpadadamot nga adda trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko. Saan aga puta adda trabaho da adwa, ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti paggasgastusan dagi jay, Pauline anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, amuklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Pauline, bakit? Ay nalakay, saanan ang masapul nga aggastos tayo. Ay no, kanya nga ti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayan dananang. Agluto da kano ijay. Sigurado at ikabsat mo man ang taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wanangam nakababain mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid tayo. Kastapay laang ti bagam kanya. Ay nawaw ka dulpo. Adamot kwarta tayo. Uray simple laang ngamin amakan ah. Yak kaya ti simple laang. Anya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto dananang iti ayanda. Amangan no adda pay lechon ah.
At least ijay, makaraman tayo itinaimas. Itad mo nga rod kadakwada ti kwarta nga ipurchis mo kuma. Tay sudan ti makaam mo. Ay, dagulit ka Dolpo. Saanin ko naklangaro dun? Isudan ti makaam mo. Bakal, dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauleng. Awan matdakas na di talakay. Masapul anayunan ta ti budget. Talo dalaang mat. Ni Manang Paulen, ni Manong Dulpo, kanti ka anakanta. Sa bagay mo't kiddi ah. Aywan gayam. Inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alit tsyonda. Mangi-reserve ka nga rodan ah bakal. Gibasit la ang siguro ti gatangan tayo anya. Wen bakal. No anya ti umanay ang ti budget ta. Isulatan ah. Tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpakada kami, narenan ading ko. Agan-anad kayo manang. Agyaman kami iti makana. Nabsog kami. Kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na manang. Inton umay atawon to manin ha. Wen ah. No adda budget tayo manang. Adda. Da kayo pa'y laang mataya. Ano niya? Ti kayat ko asawan. Da kayo pa iti maawanan iti kwarta. Kat adda mo trabaho yung agasawa. Amangan no din mi amaw kat milyones mat gaya man ti kwartayo ijay bangko. Anya ti makunam iti diskarte, puldo. Nakababain bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak. Sa anak nagpakita ijay. Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. Adda budget tayo. Talaga laang adi ka makontento. Tunggal adda okasyon kat kaya't mo abongga amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaangan ti panunutin ti pamilyam kanya. No kanayon ang mairanranod tayo. Ang mga no panunutin da sa duta. Ay aguli magkandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnumot ngamin. Nakababain no da tayo akanayon ti mairanranod. Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kasta pa'y laang mat ti bagam kanya. Asangay ti anak ta inton mayo, rinan lakay. Un nga raw bakit? Nagpartak ti panaglabas na daw. Anya nga tati iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo no agpakater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mat amabanog nga agluto. Sikaman no anya ti planong bakit? Ay amukon. Kasaritak laang ti kasinsin ko analaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay. Nakitkita mo day jay. Ah, ay wen. Jay vlogger ang kasinsin mo. Wen lakay. Adu ti amuna day jay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Sa ludsudam, ano man titangdan na tap na mota? Wen lakay, kasaritak to. Sigurado nga umanugot day jay. Sa dino tinagapwam, Lilay. Iti ayan ni kasinsin Jenny, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo, inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi, nanang. At dapay kwartayo aya. At damat basit, ananang. Amumi nga adu ti paggastosan mi, isong agtip-tipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wen, nanang. Gumatangak tulaangan iti balon, tasyakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi, nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong akma tanak ka. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha. Wen manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo mat ti kasangay ni Gerald a kaanakam. Ha? Anyat kaya't mo sa wen manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayo mat laang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo mat laang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin mait. Ngam saan ka sigurado no manugot ni Lilay manang? Napikit din asaan. Para mat iti kaanakan na.
Tapno mapadasan mo't ani Gerald ti ag-birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lili manang. Noon niya ti ibaga na akat iso ti masurot. No apay ngamin ang masapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw, mayo mo't lang ti birthday ti putot mo dulpo. Kurt, anya ko maita numayo. Oh, di si ka ti aggastaws. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastusan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko mo't ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagadula ka nga ibang bagamong. Ada ka diintad ni Manang Pauline nga inayon tayo iti budget para iti makan lakay? Awan mo't nga rod bakit? Ay nawaw, apay nga awan. In-text ko itay, kat ti reply na. Datapay laeng ka no ti makaam mo. Anya? Jakman am mo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo kunana. Ngam solo ta gayam ti gastos. Day tangaro bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Iso dala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarup siguro ni Manang mo nga ado ti kwartata iso akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay bakit? Sapa imanugot tan iti kayat na. Nakababain ti kas di nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya tinakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan mo't imbaga kasyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo't. Sensitive ka laeng. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laeng may tinag-birthday. Agpudno kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay, awan Iti kasta pa nagsasauyo, kat amuklatan nanang. Patas laang ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laang kat amwam ti lugar mo inton sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw. Iti ayan ni Nanang ti pagbirth dyan ti anak talakay. Mabalin lang tamang bakit? Diyak kaya't ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam diyak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni Nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kat abusado nga minon ni manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pay laang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo nanang. Iti balay da katugangam ngay. Jakon kaya't ama pasamak manen, tinapasamak idi napalabas atawan. Akas lang ni Manang Pauline tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan damanen kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in mairanranod kat awan met ti naitulong da. Saan matkit di ati kaanakak ti ayan ti parikot nanang? Ti ugali ti kabsat ti asawak ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Inton umay alawas agdalos tayo dito'y balay nanang. Rogya kun ati agdalos. Tulungan dakla no nawaya kayaw. Anya ti kunam Renan. Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Wan manang. Ay nawaw, apay nga ijay ngay. Tay sumat ti kayat ni bakit kaw. Talagamot day jay alili Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Ha? Anya ti di yun nagustuhan aya? Na out of place ti anak mi manang. Kan nagsasao kay di kat kaslada kami ti free rider. Kadda kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayumot iti kaanakan nyo. Si katen ti pariko manang. Dahil nga ugalim ti maday.
Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kawawid mo lang, napudot ti ulom. Apa ya? Amo ka? Di da kayat ang mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. Ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakdakamatam. Pangaasim taag mubuon kan bakit? Ay, nawaw. Husto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang amairwam a free rider tayo akanayon. Kinaimot ti kas jay lakay. Apay kung mangagsakit tinakam mo. No para kanya, husto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo mo ti tumakder iti bukod tayo asaka. Hey, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbyag at free rider tayo iti nagrigrigatan ti kapsat tayo. Nukas jay ti kapanunutan tayo. Awan kasanong agprogreso ti biyag tayo. Awan mo't dama ng Pauline lakay. Di na sinumbatan ti awag ko bakit? Ay nawaw, apay ka no. Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan mo't dakas nga aramidin tayo kadakwadakot. Ta saan igiddan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Awanan, nairwam mo't ni manang atunggal adda ti okasyon kat free rider dan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa'y nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa ti mo sungbatan ngay, ang mga nuna patag ti bagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho, feeling biktima ka man ako nakon. Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan a masakitan no kasjay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laan ti pagsaksakitan tinakam maw. Una, ta free rider kami kano? Pudno mo a free rider kayo. Tunggal Paskwa ken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaos tapno laang ada pagsasangwan tayo. Ita kayat yumanan nga agiddan ti birthday ti agkasinsain. Gaputad da kwartada, isuda ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak. Ti kanyak laang ket sorsoron nyo mat ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Saan ada kas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam, kan sursuruan yaw ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo. Sursuruang kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng ti kapsat mo, saan ang nasayaat nga iso akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan.
Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, maibus man ang ingredients. Ay nawaw. Kasarsarita man tibagi mo bakay. Ay, kasanumot nga min lakay. Jakmet maalat ti timpla ti kimchi nga imparaman ni Auntie Stella kanyak idinagpasyar dito'y balay. Apay ti kimchi kaya. Agarami dak tapno addamot ilako. Tapno saan laang amerienda ti aramida. Agkita kay ti internet Uno saan? Agbuya kay ti YouTube. Sigurado nga da impos day day. Inaramid kunday talakay. Ngam sabali ti raman na. Addalakit di secret recipe ti nangaramid iti dayja a kimchi. Di ag trial and error kalatan bakal. Unen bareng maalak kumamot ang titimpla kayat ko, lakay. Agnganga ka, lakay. Anya? Agnganga ka, ta iparaman ko kan kati kimchi nga inaramid ko. Naala mong titimpla kayat mo bakal? Ay nawaw, agnganga ka pa'y ataramanam. Oh, anya timako nam, lakay. Ay, masapay man bakal? Agnganga ka, Oh, anya timako nam itiraman na, lakay. Wow! Awan nagdumaan day ti kimchi para man ng ti Stella di bakal? Panagkunak na alam mong titimpla kayat mo. Mabalinad lakay. Agarami dakmet iti kimchi. Ta inayon ko kadagiti merienda alako. Di daman ng tibaro arisipe, bakit? Una, ngam sekreto klaang mata. Manumat nga aldaw at trial and error ti inararamid ko. Tapno laang maalak ti timpla kayat ko. Adaak, Manong Danilo. Awan ni Danilo dito balay ipag. Adda trabaho na ita. Isublik lang ti binulod mi nga adaptoryo ipag. Ay nawaw, nagadu a kimchi. Lakom dagita ipag. Un ipag. Ipadas ko man mati aglako iti kimchi ako nada. Manungay ti maysa. 100 per tabla ang ipag. Gatangak man ti maysa ipag. Ayun tapno maraman naman. Iso na laang awan intugot ko a kwarta. No okay lang kang kakat i-gcash ko lang ang tibayad ko. Okay lang ang ipag. Mauray ko man. Okay, di ka madanagan ta i-gcash ko matla adagos apaman ang makadano nak ijibalay. Nabatik ngamin ti silpon ko kat. Umay ka taraman ang tato'y ginatang ko kun ipag Milan Carlo Lakay. Ay nawaw. Ay niya ti ginatang mo aya. Lalabaga mo Korean food da ito'y Lakay. Kasto'y ti kunada a kimchi. Sana ka mahilig iti kakastamakan bakit? Ramanan talat tamot Inaramid ni ipag da ito'y. Ramanan tano na imas mula ang titimpla na. Ni bakit met? Kasano kumaama ibagak no na imas? Uno saan? Kadyak met ammo no anya ti raman ta kimchi nga ibagbagayo. Iso nga ron nga ramanan ta tapno ammom ti raman na. Agna nga ka. Kanya nga dahito amakan. Apya kas titiraman na. Naimas matlaang Lakay. Kurang mo pa'y. Saanon? Kukam latan. Dawatak tuman ti recipe ni ipag tagarami dakmat iti kimchi nga ilakok. Anya? Kompetensya ni ipag mo. Kat, anya ko maita. Saan mo't adakas no aglako akmat iti Korean food. Nangyagak manen iti ilako yun, Nana Adora. Anya nga itainyag mo balasang ko. Merienda pa ilaang, Nana. Kimchi ngay. Naibusan ti in-display. Awanan ti ilako. Ay nawaw, naibus adagos? Wanmat. Jak ammo mahilig gayam dagiti kalugaran tayo iti kimchi. Oray siyak ngamen kat idiramanak makapaadek sika. Kursunadak titimplam balasang ko. Ay kat nasaya at ano kasta, Nana. Malata garami dakman nga rod. Aywan balasang ko. Agaramid ka itan. Una na, mapanak lagumatang iti ingredients ijay sentro. Sigurado akurang ngamin ti ingredients anabati ijay balay. Sige, urayan may. Busy ka mo't ipag. Ipakkumandag iti lakok ta itulod ko iti ayan ni Nana Adora inton madamdama ipag. Adda ka di masapul mo?
No okay laang kang ka, mabalin ka di amaamuak ti sekretom iti kimchi nga aramidam ipag. Ti recipe ka di ti kayat mo asawan ipag. Wen, recipe ti kimchi alakom ta agarami dakman met. Anya? Planok mo ngamin ti aglako iti kimchi. Magustuak launay ti raman ti kimchi aginatang ko kang kakat. Ay, pasensya kan ipag ngam saan mabalin nga ibagakkan ka ti sikreto. Anya? Isumo ngamin ti negosyo. No kayat mo, mabalin nga kita ka iti Google wenno YouTube. Ado ti recipe ichay. Ay nawaw, imot ka mo gayam. Para recipe laang, iimot mo pa'y. Ay nawa, apayin Lucy. Anyat inararamid mo dito kusina. Agkaiwara mo dagiti ingredients kutsara ken plato. Kas makita mo't, agar aramidak iti kimchi. Nagadumot tinday ta. Agulimak ka man dita. Maibos mo nga ron tayo naramid mo. Ay nawaw, saan amakanda kita? Jack pa'y naala ti timpla akayat ko. I-google mo lat ang aminan Sayang mo't ingredients no ibasuram lang dagiti nararamid mo. Inaramid ko day tangam sa balim nga rutiraman na lakay. Makapaasar tumod day nga ipagmela ni. Parigatan nakpailaang mo't. Anya? Resipi laang mati daw dawatak kenkwana ngam iimot nakigdi. Sekreto siguro mo't Amom mo't negosyo na dayjay. Nasubraan ti kinaimot na. Agraman recipe, iimot na. Makapabusor. Madlaw adi na kayat ti maartapan. Ay nawaw, agtutulad kamot ngamin Lucy. Naimbag abigat mo, Losey. Anya nga'y tabi nagkat mo. Kimche na naadura. Ha? Kimchi kunam. Wen, nangarami dakmat ay iti kimchi alako. Ipa-display ko makada kayo. Kano adamot tanti kimchi ala ko ni ipag mo amelan ay. Ninanamot, sa bali matitimpla ti kimchi alakok Nay, kita taamang ano day tanto ti diyo pag kinaawatan kani ipag mo. Apay kuma, kat saan mat nga agpada ti timplame? Libre ti may sa atab para kada kayo nana. Free taste tap numaraman ni umot. Sige. Iba timlat tangarod dita ta i-display kalpasan ti aramidak balasang ka. Agyaman aklaunay, nana. Nagkapuan ti kimchi nga in-display yun, nana. Sa bali mo ti sticker na. Ay kwa, lakaw ni ipag mo alusay milanay. Aya? Wen, jak man amo no anya tinapanunot na. Taapay mo ta kompetensyaan na ka. Ay, nasakit-lakit di tinakam na kanyak, nana. Ay nawaw, adda ka di diyo nagkinaawatan iti ipag mo? Kayat na ngamin amaamuan ti sikretok iti kimchi nga aramidak, nana. Kat, imbagam ti sikretom kenkwana. Saan, nana? Madanagan akmat ta syempre, negosyok day jay. Ang mga no isuro na ngay iti sabali, di awanan ti secret recipe. Sa bagay, no maamuan dati sikretom, ang mga no agpapada kayon ititimpla. Kakumpetensya min tumo lang ti tunggal may sanukwa, nana. Nakasagana akon lakay, sika ngay. Hawanin na lipatan bakay? Awanan. Ti anak ta. Agururay ijay ruwar. Nasapa mo ngamin na nagdigos itay. Agrobot tayo nga rodan. Isupay ti may tulong tayo jay. Ayun gayam, tirigalo tayo iti kaanakan tangay. Ay way, aday ti silid ta bakay. Danda ni malipatak mo tayo. Urayan nak nga rod, taala biit. Anya pa'y lang ti aramiden day di amela ni dito'y balay. Ay nako, imbitado ata asawa kat nga rod ti kapsat mo. Sa anak akong portable kang na lakay. Anya, Agburak ti darak tunggal makitkitak day ta a babae. ag-move on ka man bakit? Idi pa napalabas abulang nga issue dahi ta a recipe. Nasakit nga rod tinakam ko lakay. Kaslasaan nga ipag ti pangibilbilangan na kanyak. Di na lang imbaga ti sikreto na ken ka, kastamot ti bagam. Para recipe laang. Di ka makawawat mo bakit? Negosyo na nga rod dahi jay. Nagado ti recipe ti online no agkita ka. Ti recipe na nga rod ti kayat ko lakay. Jak amo ken galusi. Jak amo, nanyaman nga minen ti pampanunutaw.
San ana saya ati kasya pa nagsungsungbat mo kinimanang mo amilan si Carlos May sakamot manong Danilo. Itian niya agap mo ang guram ti ipag mo. Un ata nakaimimot deje a tao. Saan nga imot ni Milan Saan lang ngamin amabaling nga ibaganakin ka ti sikrito na? Di mon kanunungan ti aramid ti asawa manong. Ay naading ko. Saan nga umanay day ta agumuraam? Maawatam kumamot ni ipag mo ata negosyo nakit nga ruday jay. Kumusta ngay Nana Adura? Naibus ka di ti kimchi alakok? Manulaang matinailakok, Lose. Anya? Dua at tablaang ti ginatang da. Apay ngay Nana. Sa balimat ngamin ti berberukan dagiti customer kaw. Ay nawaw, isumot la ang akimchi. Saan da kursunada ti timplam nakong. Nagadulakit di nga amo dagita at tao. Ay di ka agungot Saan mat amabaleng nga ipilit tayo agatangan dano di da kayat. Ikarton nyo langan, taiyawid ko, Nana. Ay kasampay mat nag-expire. Siya kunti makaamo amang i-dispose. Anyat linaon da ito a karton bakit? Dagiti kimchi alakok lakay. Ay nawo. Apingin nyawid mo. Un ata di da makayat agatangan. Anya? Naimbag pa'y ni Melanie. Malagip ko tinaibagam kanyak ide. Anya timbagak. Di ko naman kat kompetensya ni Melanie nga ipag mo. Kumaa, ngam kastoy matan tinapasamak. Sayang ki din. Jak mat maibos dayta, taadumat unay. Talaga asaan kang agbaligi? No dakes ti panggap mo bakit? No aglako ka ngamin. Aglako ka lang Saan kat aday ta makikumkompetensya? Wan numang tulad kan ipag mo ti ammom. Awan mo ti kimchi ala ko ni ipaglusi, Nana. Awanan ata inyawid na matan. Ay nawaw, apay ka no, Nana. Man-manumang amin ti gumatang. Ay, kaasimot. Amangan numalugi day jay. No agsauma nga main kat maday ti romromwar itingiwat na. Anya? Jak amo iti dayjay nga ipagmaw. Iso siguraw asan ama bindisyonan tadakas mo ti kaunggan na. Det anniversary gayam ni Nanang inton Sabado. Nakasaritam ka din ni Manong mo, Danilo? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nawo. Kasaritam Anya ti ibagak kang kwa na ngay. Salud-sudem no anya ti plano na. Kasaritak numalom lakay. Sigurado ang nagtrabaho manenday jay. Una Tanoan niya ti bagana. Di agdalos tayo iti family house yo. Nabayagan nga awan nagnanaad ijay. Iso nga rod nga agdalos tayo bakit? Okay. Bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mikin Manong Danilo. Tagaaway kami nga. Siga magayam, ipagmilan Agdalos kami kano kuna ni Manong mo. Agdalos kami mat kan lakay ko ipag. Ay kat pagtitinulungan tayo na. Nilakay mo nga Di magas di ta store. Gimatang iti merienda. Ni Manong Danilo. Napanbimulod iti grass cutter di ta kaaroma. Nasapa kayo nga imay. Tapno at damalpas mi. Ay, kwa. Saan ka di anasakit tinakam mo kanyak ipag? Di nakagura. Panagkunak ipag, katnas kan alipaten tan no anyaman ti dita nagkinaawatan idi. Pasensya kan kadagiti na isaw-sawang ko kung kaipag. Si kakit dimat, awanan day jay kanya. Gapula ang iti recipe, ginurgura ka. Pasensya kan at talaga. Mayat ti kakatawaan nyo kan Manang Melanie itaya. Kaslasaan nyo akagura ti tunggal maysa. Nagpinnakawan kamin lakay. Ay no, kaano ba Idinagdalos tayo iti family house may. Aya, Uwan lakay. Maawatak itan no apay adi na imbaga ti sikreto na. nasayaat mo't no kasta bakit? Kan naamiris ko nga husto la ang gayam ti inaramid na. No isuro na ti sikreto na kanyak, ang mga no maisurok mo't iti sabali. Kasanula nga nga iti negosyo na no kasjay ti aramid. Kasta bakit? Aklunam ti bidot mo. Diyo ipalubos at simple adiyo nagkinaawatan. Timang dadail iti nasaya at alinangan nyo iti ipag mo.
aparikot kat masulbar babaan iti nasaya at asaritaan. Nang runa no napakumbaba ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.